Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ иртрӗ паян. Депутатсем 2018 ҫулта йышӑннӑ саккунсене хыснана епле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Палӑртнӑ ыйтупа тӗплӗн Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина паллаштарчӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр бюджета туллин тата пахалӑхлӑ пурнӑҫланӑ. Республика бюджетне килекен укҫа тӑкаксенче нумайрах пулнӑ – 1,3 миллиард тенкӗ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пиллӗкмӗш вырӑнта. Бюджет укҫин ытларах пайне яланхиллех медицинӑпа вӗрентӳ, социаллӑ пулӑшу тытӑмӗсене пайласа панӑ. Паянхи кун республикӑра пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын социаллӑ пулӑшу илсе тӑрать. Ачаллӑ ҫемьесене 38 енӗпе пулӑшаҫҫӗ. Ҫемьепе ачалӑха упрамалли социаллӑ пособисем валли 11 миллиард тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Республика ҫавӑн пекех налук ҫӑмӑллӑхӗсем парса та пулӑшать ҫынсене. 2018 ҫулта кун валли 1,7 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. 2018 ҫулта кун валли 1 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Медицина кашни киле ҫитме пултартӑр тесе республикӑра ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ултӑ ҫулта 179 ФАП ҫӗклесе лартнӑ. Кӑҫал тата 26 фельдшер пункчӗ уҫма палӑртнӑ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ҫавӑн пекех хӑш-пӗр саккунсене улшӑнусем кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.